Kasta la ti biag! Ket ita, adtoy ti pakasaritaan a naadaw iti pagsasao a kunana, "Kasapulan ti panagpakumbaba tapno maliklikan ti apa." Tampok ditoy programatayo, Kasta la ti Biag! Gumatangak man iti sardinas, Nana Ika, tay bassit laeng. Ay, wen, Merlay. Ay, mabiit laeng. Ay, siak ti unaem, Nana Ika. Ta nangingina ti gatangek. 1 kilo a karne ti baboy, ta agadoboak man. Nay, naimas manen ti sidaenyo ita, a, Anjay. Ay, ket kasta la ti biag, a, Nana. Agsidaka iti naimas tapno napigsa latta ti bagi. Saan a kas kadagiti dadduma dita. Abugbugtong la ngaruden a sardinas. Ken tay kabassitan pay, pagraranudanda a sangapamilia. Ha? Asino ngay ti dakdakamatem, Anjay? Ay na, asino koma pay ngay, Nana? Ay na, Angie! Uray sardinas laeng ti sidsidaenmi a sangapamilia, ta awan utangmi. Saankami ngamin a kas kadakayo a sangapamilia a nagadu ti utangyo. Isu a dika man kundi palastog dita. Ha! Ibagbagam a karne ti baboy ti gatangem a sidaenyo? Pwe! Hoy, Merle! Umapalka laeng kaniak. Ngamin, makasidaak iti karne. Idinto ta sika ti napala ngaruden wenno bugbugtong a tuyo. Pagpipirsayanyo pay laeng. Ay, uray pay! Saan a bale! Awan ilemlemmengak nga utangko. Sika ngay, feeling baknang. Ngem, hu! Nagadu ti utangmo! Ay, ay, huston! Huston! Dikay agsinnungbat ditoy istorko. Ay, ania itayen tay gatgatangem, Merlay? Ta itedkon. Sardinas a bassit ti gatgatangenna, Nana. Sige, itedyon, tapno pumanawen ditoy. Ay, Anjay, sumardengkan. Madi ti kasta. Saan a nasayaat ti agkakaarruba nga agaapa. Baket, nadamagko a nakisinnungbatka manen ken ni Angie. Ay na, saan a siak ti nagprobokar, ni Angie. Agasem, inuyawna ti sardinas a gatgatangek. Ania? Pasikat ketdi ti awanan bainna. Gapu ta karne ti baboy ti gatgatangenna, uyawennan ti sardinas a gatangek. Kunam lan baknang. Padakto met la nga agab-abang laeng. Imbag koma met a no diak ammo nga adu ti utangna. Ay na, baket. Imbagak met kenka a liklikam ni Angie. Ngamin, kanayonkayo nga agapa. Kaskay la ubbing a saan a maanawa. Saan a kapaabak kenkuana? Baket, tay kunada ngaruden, kasapulan ti panagpakumbaba tapno maliklikan ti apa. Aha! Kasano nga agpakumbabaak ken ni Angie ket talaga a karkaritennak? Kunam lan baknang, ngem padakto met la a mamirmiraot. Saan ngamin a kasta, a? Talaga a diak atrasan ni Angie. Tungpaekton no maminsan. Ay, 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 diak kayat ti kasta nga ugali, baket. Agpakumbabaka latta tapno maliklikan ti apa. Oy, sige, Angie. Agmanicure-ka pay nga umuna. Ket kalpasanna, agpedicure-kanto. Ken pukisankanto. Sige, Brenda. Kitaem tay maibagay kaniak a pukis, a. Kayatko nga inaldaw a napintasa. Flang! Masapul nga agpapintastayo. Kasta la ti biag, Angie. Kabayatan a sibibiagtayo, agpapintastayo, agpa-beautynistayo. Wen a, enjoyentayo ti biagtayo babaen ti panagpapintastayo. Okay, irugita ngaruden. Ngamin, serbisak pay ni Merly. Agpakulot kano, sika. Ah, ti danga a babai. Ta kayatnak a tuladen, a. Ha? Agraraman ketdi, a. Adda pagpapintasna, ngem pasig met a sardinas ti sidada. Ania? Ammom kadi, tunggal agranakami idiay store, sardinas latta ti gatangenna. Ket, ania koma ti parikut? Ilalaokna kano diay sardinas iti kanen tay asoda a Shih Tzu. Ay na, ti kunam ketdi. Ilaokna iti nateng a sidaenda. Ta ngamin, dida makagatang iti karne. Ay na, girl, grabeka, Aning! Aglimpioka man! Dika aguy-uyaw nga uray pay adu ti kuartam. Ania koma ngay no sardinas ken nateng la ti sida da Merly? O, ah? Naglastog ngamin, ngem awan met ilastogna. Ken kunam lan napintas met. Ha? Ay, apo, diak man ammo kadakayo a dua. Ala ketdin, i-manicure ken i-pedicure kan tapno malpasen. Hay, kagurak a talaga daydiay a Merly. Gapu ta lastog, pilitenna ti agpapintas ken agpasikat. Ngem dina met kabaelan. Che! Ay na, agyamanak ta immayka, Brenda. Diak masango ti mapan agpaparlor idiay ili. Isu nga in-text ka idi kalman. Ngem, apay nga itaka laeng? Ay na, sorry ah, girl. Immuna ngamin a nag-text ni Angie. Isu a, siempre, isu ti inunak. Nagpa-manicure, pedicure, ken nagpapukis kaniak. Na, ta nagpapintas met ti Lusiang? O, agpa-manicure ka wenno pedicure? Ay, siempre ah, ken ikulotmo ti atiddog a buokko. Ay, sure! Ay, nabagaymo la ketdi, girl. O sige, kulotenka, sakbay a dalusanta ti kukom. Agurayka man. Ania ngay ti imbagbaga daydiay nga Angie? Ha? Ay, kua, awan. Apay, ania koma ngay ti ibagana? Ammok a. Nagadu ti sinarsaritana kenka maipapan kaniak. Ay, aniakayo ketdin a dua? Apay aya a dika agkinkinnaawatan? Agpeskayo kadin tapno naragsak ti biagyo. Oy, nagalas man ti kasta nga agkakarruba, agpipinnasakit. Sige, ibagam dayta ken ni Angie. Ngamin, ni Angie ti lastog ken nalaing nga agpasakit. Saan la dayta? Pasikat pay! Itayka kadi pay ditoy waiting shed nga agur-uray iti jeep, Junjun? Wen, Mila. Diak metten makalugan. Ala, agurayta lattan a. Sadino ti papanam, Mila? Innak la gumatang iti masapsapulko idiay school. Sige, agkuyogta laengen. Ta uray siak, innak met gumatang iti masapsapulko idiay eskuelaan. Dinak kagura? Siak ngay, kaguranak? Ania koma a gapu? Uray siak a. Awan met gapuna a kaguraka. Wen a, ta kanayon nga agapa da nanangko ken nanangmo. Isuda, sabaliak. Uray siak a, sabaliak met. Ay, Mila, kayatnak kadi a pagayam? Daydiay nasinged a pagayam, kasdiay. Wen a. O sige, manipud ita, ag-best friend tan, Junjun. Ne, ala, umayka, intan lumugan. Naimas toy tinapayda a. Magustuak. Mabisinka nga agpayso a. Mabisinak a talaga, Junjun. Ay, wen gayam, siakon ti agbayad ditoy meriendata. Saan a, aggudwata. Ta agpadata met nga estudiante. Sabagay. Ay, wen gayam. Ania ngata ti aramidenta tapno agkappia da nanangko ken nanangmo? Wen ania? Ania ngata ti aramidenta? Ay, kanayonda nga agapa. Nakababainda. Wen ngarud, nakababain ti kasdiay nga aramidda. Kinapudnona, ibainko ni nanangko, ta naglaing a makiapa. Uray siak met a, ibainko met ni nanangko. Kasla awan manaknakemda. Hay, Junjun, pudno kadi ti nadamagko? A nobiam kano tay laad nga anak ni Marley, ha? Ha? Ay, diak kayat daydiay nga agbalin a girlfriend mo. Pwe! Karuprupa la unay ti inana, Lusiang. Ania metten ti kasta nga ugaliyo, nanang? Nakababain ti kasta nga ugaliyo. Ay, basta! Diak kayat a makisinningedka iti daydiay nga anak ti agimpipintas a babai. Awan mabalinyon, nanang. Ngamin, kaayan-ayatkon ni Mila. Ania? Ay, saan a mabalin! Ibabawim dayta imbagam! Ibabawim! Ania? Kaayan-ayatmo daydiay a Junjun? Ay na, Mila, anakko aya! Nagadu dita ti mabalinmo a pakiinnayatan. Daydiay pay nga anak ti kabusorko. Wen, nanang, isu nga ita, nasken nga agkappiakayon iti ina ni Junjun. Ngamin, agayan-ayatkamin. Ket awan ti makalapped iti ayan-ayatmi. Hoy, Mila! Ubingka pay laeng a maki-boyfriend, ha? 16 mo laeng! Isu a liklikam daydiay a Junjun. Naawatam, ha? Ha? Diak kayat ni Junjun a para kenka. Ay, saan, Nanang. Awan makalapped iti ayan-ayatmi. Baket, saan a nasayaat a makitkitadakayo dagiti tattao nga agap-apa ken ni Angie. Ta agayan-ayat met gayamen dagiti annakyo. Ay! Buisitkon iti daydiay a Mila! Naki-boyfriend ketdin iti anak ti kagurgurak a tao! Ay, nagkapiakayo kadin! Ta ne, agabalayankayonton. Ay! Saan a mabalin! Baket, kas iti nakunak kenka idin, kasapulan ti panagpakumbaba tapno maliklikan ti apa. Isu a kastoy ti aramidem, baket, ha? Nalag-an ti riknam no awan kaapam. Ay! Ala, inka makipagayam ken ni Angie. Sikan ti umuna a makisarita kenkuana, ha? Apay koma siak? Ken maysa, talaga a lastog daydiay nga Angie. Kunam lan asino? Woo! Ulitek manen, baket, ha? Kasapulan ti panagpakumbaba tapno maliklikan ti apa. Kanayonmo a laglagipen dayta, baket! Nay, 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 nay. Ay, nagranakayo manen a dua ditoy istorko. Merly, Angie. Ay, diak kayat nga agapakayo ditoy. Ay. Ay! Aw, ania ti gatangem, Merly? Ay, sardinas man, nana, tay bassit laeng. Nay, ha? Ania ngay ti kinatawam iti napigsa, Angie? Ay na, tay gatangenna a sardinas, nana. Awan la ket, sardinas ti gatangenna. Nita. Ket, sika ngay, Angie. Ania met ti gatangem? 1 kilo a karnet baboy, nana. Ala, ikkankayo iti gatangenyo. Ket diak kayat nga adda agsao kadakayo, a? Agulimekkayo laeng. Uray agkinnusilapkayo ditan, basta dikay agapa. Oh, talaga? Peace-kayon ken ni Angie? Ay, nagmayaten. Saankami a peace. Ngem likliklikakon. Ay na, ammom, girl. Maymayat no awan ti kaapam. Iti kasta, kanayonka a nakaisem. Ket saan nga agkuretret dayta mugingmo. Ken maysa, madi a kitaen. A ti abalayanmonto ket kalabanmo. Ay, nako, wrong. Ay. Isu nga ita, agpapintaska manen. O sige, manicureanka ket i-pedicure-ka. Ken lakuanka iti bangbanglo. Iti kasta, saanka a naangdod. Sige. Agbabangloka a kanayon, Merly. Tapno ad-adda a ma-in love kenka ni lakaymo. Sige ngarud, a. Ken, hoy, adda isingasingko. Ania dayta? Sagutam ni Angie iti bangbanglo. Ket agkapiakayon. Iti kasta, naragsak ti biagyo. Angie! Umayak man! Nay, sika? Ania ti ibagam, a? Ay, mabiit laeng ta adda isagutko kenka. Adtoy. Ha? Ania ngay dayta? Adda pay ribbon-na. Bangbanglo dayta, Angie. Ginatangko ken ni Brenda a bakla. Isagutko man kenka. Ta kayatko nga agkapiatan. Ngamin, agayan-ayat gayamen dagiti annakta. Ket madi met a kitaen a no agsubsubangta latta. Ha? Angie, namirisko a husto dagiti nangngegko a balakad nga agkapiatan tapno naragragsak ti biagta. Madi kano no adda kaap-apam, ta kanayon a nakuretret ti mugingmo. Ha? Agkapiatan, Angie. Mabalin? Kua. Alan, a? Awatemon daytoy sagutko kenka a bangbanglo. Kas tanda ti pannakikapiak kenka. Kamaudiananna, Mila, nagkappian da nanangko ken nanangmo. Kasta la ti biag a kunada, Junjun. Dumteng latta ti makuna a kappia. Ket kasano ngay? Ipaypaysotan a ti ayan-ayatta. Ha? Ay-ayatenka a talaga, Mila. Uray siak met, Junjun. Agayatak metten kenka. Ha? No kasta, ituloyta ti ayan-ayatta. Total, talaga met nga ay-ayatenkan. O, sige. Ngem, ti panagadalta ti pangpangrunata a. Ta masapul a makalpasta, Junjun. Wen a, kasta ti aramidenta. Nay, pudno kadi ti makitkitak? Nagkuyogkayo met, Angie, Merlay. Wen, Nana Ika, inkam idiay eskuelaan, ta adda kano meeting dagiti parents. Ay, ket, ay, wen a. Naimbag man ta nagkuyogkayo. Idinto ta sigud nga agap-apakayo. Idi daydiay, Nana, ngem saan itan. Ay, kasta a. Laglagipenyo. Agabalayankayonton inton madanon ti aldaw. Isu a rumbeng nga agkinkinnaawatankayon. Wen ngarud, Nana. Husto ta kunayo, Nana. Ngem, agadal pay dagiti annakmi a. Masapul a makagraduarda. Ay, ket wen a. Isu nga ita, ipakitayo a naragsak ti panagkuykuyogyo a dua. Tapno agbalinkayo nga inspirasion kadagiti annakyo. Wen, Nana Ika. Ay, kababain nga agpayso ti ugali ken aramidko iti kallabes. Ay, uray siak ngarud. Sika met ngamin, Angie. Dayta la mangap-apa kaniak ti ammom. Dika man, Merlay. Ket no dangngaka met ita. Kasta, a. Ay, maragsakanak kadakayo a dua. Ala, ituloyyo ti nasayaat a linnangenyo. Makitam ita, Merly. Mayaten ti panagkuykuyogyo ken ni Angie. Basta ti kunak kenka, kasapulan ti panagpakumbaba tapno maliklikan ti apa. Wen, lakay. Siak ti nagpakumbaba ken ni Angie. Isu nga ita, peace kamin. Uy, mayat a. Ay, kasta la ti biag nga agpayso, lakay. No dadduma, magkiapaka. Ngem kastay nakunamon, nasaysayaat ti agpakumbaba lattan. Kasta la ti biag a talaga, baket. Saan a maliklikan ti saan a pagkikinnaawatan. Ngem ne, masulbar dayta babaen iti nasayaat a sarita ken panagpakumbaba. Ditan, gagayyem, ti naggibusan ti pakasaritaantayo ita a naadaw iti pagsasao a kunana, kasapulan ti panagpakumbaba tapno maliklikan ti apa. Tampok ditoy programatayo, Kasta La ti Biag! Insurat para iti radio ni Virgie Peclay ken iti met direksion ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.